ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯨꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ, ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯐꯖꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯐꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯂꯐꯨ ꯃꯀꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ, ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯍꯧꯔꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯝꯈꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯁꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯗ ꯄꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯀꯤꯅ ꯉꯪꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯇꯥꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ, ꯈꯨꯖꯦꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ, ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ, ꯁꯥꯌꯦꯡ ꯃꯊꯪ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
मिकुप खरकी मतुंगता दुबियांगजुन ज्ञान तरकले महाना ज्ञान तातुन ममी पांगथोरकपदा मिट अदो ngangshang nangna pangthorakli madu ubada kunjo yamna harauri mahaki machanupa su mongonda leiriba shakti ase leire haiba khanglakhi dubiyangjun ngahan makai khandaba wakhal kaya masa matumta mathang kalakhi aduga mahak se lanpham kaya da mai pakraba misak amagum masa matumta chauthokchari mahakna amukta su tawkhidriba thabak kaya mahakna tawkhibagum masa matumta ningsingjarakhi adumna leineringai tanja adum makata malem jai khanghauduna tholakle malem jai bu hek ubada kunjona oja aina khorumjari asomna hairaga malem jai da khurumli madu ubada dobiyang nasu malem jai da khurumli matam aduda malem jai na hojikti napana sa animak langi thorang loirabanina landana bagidamukta sem sarasi खोमई की सिंजांग असिदा चत्तुना अखोइना खोमई बु लौथोकदबनी अदुका महा की मसा अदुबु अखोइना नमदना पोलोइगदबनी महा की थवाई बेरना सापोंग नंगदिनेदा अखोइना महा बु पोलोइ हौरबदी महा बु अखोइना ngamba sakkadoribani adu oiba taragati nakhoi अखोइ की थवाई मेरेलना लानगमदना लेरिबा सि सोदन लानबा ngamlagadabani aduna kanadi ngasimak haujimak खोमई की चिंग अदुदा चत्तुना खोमैबु लौथोकलुसी आदमना हायरकपदा कुंजुनसु होय अदुना फगनी आदमा तरोकलबदी लानसु तंगरालोय मी अमतसु सोकनरालोय अदुना ख्वाइदगी हेना फरगनी हायदुना खोमै की लेरिबा चिंग अदोमदा मखोय कुंजो तुबियांगजुन अमदी मालेमजाय मखोय अहुमदो परप लाकले मतौ वसमना मखोयना लाकलिबसी लेमाय थेंगदबिदा पाइगुम करिगुम लाकलिबनी असुमना अमुबा मैखु चबुल अहुम खग खोमै की लेरिबा चिंग अदुगी चिंगदो लोमदा पाइसिन खिबदु परै खोमपा अमदी सुरनजोय मखोय अनिनसु उहौरी मरमदी ngangduna पायरकलिबनी आदमना ngangduna पाइसिन खिबदु उबदा परै खोमना ओजा सिंगसिगी चिंगदुनदा पाइसिन खिबसी आफाबा थबकिदि मानदे अखोयचु काकतुना अमुक्तन येंगनुसिरा करिगुमदा मखोयना फत्तबा थबक तौबु ओरमलबदी अखोयनासु ngakthokchanaba इबुंगो अदुबु लूरिबदी नंगसु ऐसु कया हेना महै हैबनति कुंजो अमति महाक लोनरिबा माइबसिंग अदुति ओथोंना माइ मसिंग हैरबा मियुइसिंग ngakतनि तौरिबा थबक असिदा अखोयना यावसिलुबा अखोयका थेंगरुबा हैबसि अफबदी ओइरोय कमदौनी अदमना हायरकपदा परै खोमबना अमबु ओइरे करिरो तौरिबदो हैबदुमति लोना येंथोकपदि चुमदबरा हायदुना हंगलकपदगी सुरनजोयना होय लोना येंथोकबुदि कैसु कायबा लेति येंगुरसिलाओ हायदुना मखोय परप चिंदो लोंदा अमु काखलकली असमना मखोयना काखलकपा मतमता खोमैगी फुमखिबा चावरबा खोंडांग पांबी अदुगी मखोंदा मखोय मियुई अहुम खग फमलका मुरुम लेवा खरा सोलगा मखुत पाइनरगा लेरिबदो उरी मदु उबदा परि खोंबना ए अहिगी नाउपा दुबियांगजुनसु यावरिदना अदुगा अमसिना महाकी मपा कुंजोनी तौरिबा थबक असि अइगी बाबुंग ngasibu मखोयना नमथानबा होनरिब्रा नत्रगना अमोग हन्ना फावगतपा ngamdnaba हिंकलपा ngamdnaba मखोयना नमसिनदुना हातोकदोरिबा जाला करिगुम्बा थबक अरुबा अमदि सोदना पांथोकदोरि अदुना ओजा मसिबु अखोयना कंदबदि यारोय आदुमना हायरकपदा सुरनजोयना मतौ करमना अखोयना कल्लुगदोरिबनो थबक असिदा अखोयना यावसिलुबा अखोयना थेंगरुबा हायबसि अफबदि ओइरोय अखोय थवाई मांगदुना तोकनी लेरिबा सिंगसि येंगु मसादा करिगुम्बा मंगाल अममम लोइनमक यावरी अदुगा मसादगी अमुबु मैखु चबुल लेप लेतना कारी मसे अखोयना हेक्तम ngamba थबक नतिनि आदुमना हायरकपदा परै खोमबना फरे ओजा ओजा चिंखोंदा कुमथबिरमु आई थेंगाजरमगे आदुमना हायरकपदा सुरनजोयना परै खोमबदा मदुरिदना नुपा मचा हाइबसिदि नाहाक खोमय हाइरिबा ख्वाइदगी हैथोय सिंथोयरबा अमाइबादुगी मचा नुपानि नाहाकना मखोयसिंग असिबु तनखाइबा सोदना ngamgani फरे आई चिंखोंदा लेरमगे नाहाकना ngamद्रबदि आइबु निसिंगलउ आई नंगबु लौबा लाकेको आसोमना हायरमलगा सुरनजोय चिंखों लोमदा परप कुमथख्रे पोरै खोमबा करी तौसिगे हाइदुना वखल न्या खल्लबि
asumna mahana wakhal khanba yaba khallabagi tungda wakhal ama lakwadagi mahagna leiwa mantra kaya sonduna kudak adutta akanba amangba nongnukchit amabu kaukhrei mataw asumna mahagna akanba nongnukchit ama kaukwadagi mafam adutta angakpa phangna akanba nongnukchit kaya ama shitba hawraklei adumna nongnukchit adumna kanman khibana chingmai aduda hawriba uwa kaya purok nei khaiba hawraklei adumna torokpa adutta malemjai kunjo amati dubiyangjun makhoi ahumna tauge khaliba thabak ado pangthokpada yamna khudong chadaba haibadu oiri makhoina phamliba pham adu maktara makhoigi manakta hawriba khongnang pambi adugi chawru masa ama setharakuna makhoi ahumgi mathakta tasilakli adumna tasilakpa adutta kunjo dubiyangjun amati malemjai phan chongthoknei maram masina makhona tauge khaliba thabak ado haujikti kairi dawriba thabak asi kanana kamthuna taruklibano haiduna makhoina akoi baduda koilei leiduna jengthorakpata poirei khombana arapada mamit oisinduna murum sonduna leiribadu uri madu ubada kunjo mai hauna saukhri masigi khomaigi machanupa asina thabak asi kaihenbo wereko phai masi hana loisallagi aduga mapapungna koina mu loisangi asumna hairaga kunjona khomai ke machanupa wariba pori khomaki manakta ngangnuna paisangi haiduna tawbada dubiyangjunna khami macha thengnagadabani mapa thengnaba loikhrabanina adumna hairakpada kunjo noklaga chummi hei sanupa chalu masida leiriba mirukha gasi nahaga loisinduro mahag hek loisanbaga khomai bu mathang loisansi adumna hairakpada dubiyangjun poirei khombagi manaktamna parap sorot launa sentharakli adumna chentharapada poirei khombasu mahake manakta kanagomba ama lakle haiba khangbedagi mamit khangpang pangthorakli mahana mamit e pangthorakpaga dubiyangjunna mahaki mimang maktada leptura songsillapaga mapachana dunna poirei khombu mangsamda paiduna laimaida namsankhri poirei khombana dubiyangjunpu lekhatuna mahakpu namsinnabagidamagta yamna kanna honaki adupu kallaba laigi sakti chenkraba dubiyangjundu mahangna ingkhatpada awaba ma oiramli khudak aduda poirei khombana mahakpu nanthokpa ngamdabadagi manak adwaida leiramba chingi leibak akanba amana dubiyangjungi makokta thaki adubu karisu kanaba phanglamdi matam maruda poirei khombana mahaki khubakta lewa ama khudaktu sonduna dubiyangjungi thabakta phubada dubiyangjun khangchong chongthoktuna laimai amaromda longta tadun leikhi masidagi di khanghaudana chauraba langja ama onthoraktuna poirei khombu segaiduna halage matagum songsilakhi matam aduda poirei khobana handokpada khompham chahaudabadagi chingmairomda mahak thoro onduna mahak tarakle aduga chingmai adugi nakanda leiramba kallaba chingleiba ki nungchek amada makok isenbadagi makokto i thokle aduga mahak wakhan mangduna takhre madugi matung dubiyangjunna poirei khombato chenduna purakli ngaihaki matungda poirei khomba wakhal tarakli mahana wakhal tarakpadati ngahan makai iman mandaba mawongama itau tauri mahangna amukta phawwa khangkhidriba leiwa mantra kaya masa matungta khanglakpagum tawrakli masidagi di poirei khomana akoibaduda koilei leiduna jengthorakpatta dubiyangjun kunjo amati malemjai mkhoi ahumna leiwa mantra sonduna leibak aduda khoro khotpa hauribatu uri mado khomaigi mongpham oiriba mahakku phumkhiba pham madumaktadani makhoi mayam changduna kothokla matungda khomaibu makhoigi makhara thamnabagi damakta thabak ado pangthoklibani haibasi poirei khombana khangli maramaduna mahangna phuk hogulaga makhona tawriba thabak adu lebanabagi damakta tawge haduna hondarakpadadi mahaki masa puna makpunsinduna leiramlei matam maruda poirei khombana dubiyangjunta kanna kauri adumna kaurakpaduda makhoi chap lepi aduga poirei khombada yengthorai matam maruda kunjona dubiyangjunta hoi aina ngasaina masi hatokkhro haiba natro magak achita laga aikoina lai amata kathoklamlabadi kayada phagadabano adumna hairakpa adutta dubiyangjunna babong mahakse aina lena sana hatkadoribani mahakpu aina pulliba sidagi nathokpa ngamgadaba nati adumna wari watai sanari ngai poirei khombana mahaki masa saya asumna pununa sumlerbadi yararoi haiduna leiwa me sonkhre
asumna mahangna leiwa ama hek sonkibaga ikhang khangawduna poirei khonbado chawraba kaiyama kudak onthoraktuna poliba punamak mata tatkhri matam maduda poirei khonbana ngangduna dobiyang tamna chensilai dobiyang jun su kudakta chawraba langsa ama onthoraktuna kai ontuna songsilakliba poirei khonbagi masa adutta khodana ba honarakli songsilaktuna poirei khonbana dobiyang junbu makharomda makuna khothaduna leimaide namsinbada soibadagi chinggi chingcheplomda tasinkhidona mabani do suro launa singki chingcheplomda mu nantharakli kunjo amati malemjai poirei khomana kanghaudana adumna khangwon olakpa adutta ngaktuna jingnai malemjaina uredana mapasu ahibani masasu hairibasini aduna aina ngasaina masi thokanabagidamukta loisinkhro haibaduni adubu nahaki na sanupa dobiyang junda kari karamba kok leibadagino khangdi mahakpu yoktuna thamhoribase karigumba handak mahakna phadana puraklabadi dobiyang junna yajabasu aikhoi anina namduna poirei khomamanga kaktuna aikhoina lai amada kathokadabani aduga nangi shakti ase hengat hangadabani adumna haineringai khanghaudana kai olaba poirei khombana dobiyang jungi langja onduna leiriba usikatuki masana kan namada siktuna haidatpada dobiyang jundo leimaida phandoktuna tari masidagi ti poirei khombana amuk changchillaktuna langja onduna leiriba dobiyang jungi mangaksam madutta siklaga makhonga nelaga singthaktuna segaiduna halagi haiduna hek chongchillakpaga langja onduna leiriba dobiyang junna khanghauduna paikhallaktuna mahaki makhong aduna poirei khomana oliba kai aduki makok adutta supai paisallaga sienduna puraga singi lokharomda thadakhi adumna thadarakpa adutta poirei khomba lunung adugi nungrai chegaibar adutta bom launa tasilli chaina khol nga khanglaba matungda poirei khombado amuk ngungdun hawgalakli shawna mai hawraba poirei khomana dobiyang junna mathakta paiduna leiriba aduda munna yengli adugadi magi ching adugi lunung aduda leiriba nungching ado mahaki makunna chaptuna langakli asumna chawraba nungdum amabu kotuna langakpada langja aduda pangadaba kharkhatam ngaibani mahaki nukshitki sahumna humdoktuna thaidokpadagi panbamakti palhaudre tawadabu nungdum maduna sana sum pairakpana kunjogi lukham tamna paisillakli mado malemjaina uribani malemjaina khudakta chongsilakta nungdum madubu mahakna khupakna thaduna kanthaki khudakta nungdum mado uphul onkhri tawriba se lan amaga chap manakhri asomna singkhung aduta akhak arau amati chawraba kai adunna ngangba amati chawraba langja aduna khongbaki khonjal do khul animak loinamak taribani haibadi khomai ki khul amati dobiyang jungi khul animak che taribani chinggi chingdol adutta hauji akhak arau amati akanma nungsit kaya tawduna akanma mawongda lan ama tawkhre haibase khul animak na loinamak khangli maramaduna karigumba kharati soidana tholrani haibase khangnaraklabani khulgi miyam punamak tumbangam natraduna mapal langa tholoktuna loinamak yengnaribani aduga thabak adugi matangda urija masu khangli chinggi singthak aduda karigumba thabak kharadi soidana toromlagani haibase masidagidi dobiyang jungi mama oiriba kawujuliyanna chinggi singkhung aduda laktuna kari tawribano haibadu yamna yengningki adubu mayamna satanabagidamakta khamjinki somdana kamdawri poirei khomana langakpa nungsing ado langja aduda sungpan panbangamdi langja ado asuki matik chawribani langja aduna ngangduna paisallaklaga poirei khomagi mahaki manangan adutta mahaki chawraba khujil aduna segaiduna mahakpu makhwang kaktuna halagi haiduna tawrakli poirei khombasu mahakna oliba kai aduna songkhallaktuna langja adubu namsinduna amuk hanna phajinduna yamna kanna setaptuna phuna khalakli aduna tawringai tansa aduda nongdi tamna nganthorakli nong nganthoraklabanina haujikti makoi oliba saktam singado tamna hanjinba haurakli mapangan su sontharakli tawgudabu dobiyang jundi mapangan sontharakli poirei khombati mahakti khara wajarabasu mapangal di handri asumna tawduna nong nganthoraklabanina malemjai su mahan phamda hankri malemjai na halamdai ki mikupta kunjoda hairamli nasigidi
खोमई की मचानुपा पोइरई खोमबन ngamduna thabak asi mahangna mai pauna pangthokkragani mahangna athingba ngamkhri hayengdi suwadana thabak ase pangthokkadabani hayenggi numitta poirei khomba amati mahaki waja oiriba uri jamba amadi suranjoi makoi ahumna chakthak piba laktingai matamda khomai boi khoi namsinduna lokthokna thamhougadabani madu nattaba taragadi uradana machanupa si phawbada aikhoina namthabada wari base asomna wari watai sanaramlaba matungda malemjai mangkhri malemjai na hek mangkhibaga kunjo khanghaudana mahaksu banglauna sakullaktuna pori khombagi maikai tamna mahaksu ngangduna chensilakli aduga pori khombagi masada mahakna thongairuba matamdadi pori khombadi oiramdaduna chawraba ujau amada oiramduna ujau adu thomjankhi masidagi di kunjo longkhak longna takhi kunjona kuibadu de jenglakpada pori khombadi athapada mahakna chenkhribato uri tubi yangjon di laimai da wakhal mangduna taduna leiri pori khombara adumna chenkhriba aduta kunjo yamna sauna tanarakli karslaiktaba angang mahakna maya tawduna mahake saktambu ani thuanduna aibu pangbasiwa khangani ngasigi namitta napabungbu phumkhiba sing ngasida nahak pusu aina phumjingani haiduna law khongduna tanarakli poirei khombasu khudup thaduna chelakpana chingadugi chingkhong jogre chingkhong aduda harana leiramliba suran joina sagolado kakatuna khomai ki machanupa poirei khombabu khudakta chingkatuna sagolado khudup thaduna thokre matam maruda kunjona mamit khana sagol thokriba aduda yengduna leihori aduga mahakna makhong thingduna khangani nakhoi asumda hairaka leihori masiki matung mahak dubi yangjungi manakta changsilakli dubi yangjungi mahaki ye thangba makut adugi sayeng ado ngasai poirei khombana chiklaga hadat khibagi khara shoktuna leiramli mado hidak tobiduna madu phanabagi damakta layengli tubi yangjun chu wakhala tarakli matam maduta kunjona yamna sauna nangi nayambani hariba poirei khomba aduta wakhal mangduna leiringagi matam aduta nahangna mabu hatoklamlabadi nangna ngasi soklibase soklam loidabani adumna haribata tubi yangjunda parung mahagna du yongna mahi heramgani haibadi aisu khangludabani ai mathangdari mahakpu sungak ngakpiraroi mahakpu aine soidana mathiba pigani pabung adoni nipa macha haibasiri aduga nahang oliba sekado mapangan khara wali mado kankhat nabagi damakta thabak khara ngasi ahin ngasida tawdoba yararoi kana kanano aikoi gi somda khungi miyam ama lakli hi oi law ibani lot krasilo asumna hayaduna kunjona tubi yangjunbu chingi manung amada pusinki somdana kamdori poirei khomba amadi suranjoi khullomda halakpa aduta mayam punamangna makhoibu taram okli aduga chingi chindul aduta ngasai ahing tawkhribadubu karino haiduna hangli poirei khombana thokraba thodoksin adugi waram punamak loina liduna khanghalli madu tabada uri chambana tawrakliba thabak asi araiba mo oiradori kunjo hagut khrabako adumna hairapkoda suranjoina hagut khrewaja mahagna tawriba thabak asi araiba mati natti mahag masasu azuki mati kallaba shakti leraba misakama oihori aikoi athu matamda makoibu maithiba pibang ngamanaba kari karinu kharadi tawpham thoiwaja adumna hairakpa adutta uri jamana punamak asi khomaibu hawdokduna aikhoina tawdrabadi yaroidori adumna hairakpada khungi miyam sing aduna kari khomaibu hawdokpa haiba adumna hairakpada uri jamana wa soi khedana aikhoina haibadi khomai gi machanupa oiriba poirei khombasi aikoi mayam changdana sembidragadi yaroi haibagi wanida adumna haiduna wa leithoi mayam singado kharadi singnakhi masigi matung hojik poirei khomasu mayum lomda hanjinkhri mayam punamak kari thulakaba haiduna yamna mi painari asumna tawduna matam madu hojinkhri somna kamdori dubi yangjunna hana lairamba kunjobu phumkhiba ching aduta khungi khunja mayam ama laktuna hojik ching aduta kana leiribagi haiduna yengsallari aduga ngarang phakhiba angang ado
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯤꯅꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯅꯟꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯌꯧꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯖꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯣꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯃꯊꯧ తాꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯨꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯗꯨ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯆꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯆꯧꯈꯤꯗꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ 300 ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ
मखोई पोरई खोम लाक्तुना वारी वताई कया सानदुना होरेंदी करी करम तौसिगे इंगा था गाइदबिदा लौथोक्लसिरा हाइदुनासु वातानरी असमना वातानरपता उरिजामना हाय इंगा था हाइबदु कुइद्रबनिने ngasi numit humni da ngairabani humni asi ngaithuklaba matung ta inga tha yoklagani arduga nakhoi gi napa bo bodo lokthula matung ta kunjo hariba misak atuga ilai laina thinghan ga doribani hadamukti kunjo se aikhoi mayam changduna phumlaroi mahapu tasengna mai thatokadabani maina bu chakrabadi punamak loirabani adumna hairakpadu da pori khomana adu oirabati mamang matamda oina mai thadok lambai jadabra karigi mahapu phumru thamlibano haiduna hangli matamda uri chambana mado napabunga toromba thabakni mahagna madugi kunjo haibe misakatu mai thabagi muhutta sauraba sing adugi singnung aduta jamna luna tawthuklaga layon kaya suduna juli phrang chanduna mahaku phumkhibani adubu haujikti maduna khena ayetpo oirari fare amabu ore horen sathak tamba ikhoina chatpa matamta nangi napabung khomei sei nume humni dangdi khanglamu arduga inga thana hek jorokpaga aikhoi soidara mahapu lokthoklarage haigadabani aduga lokthokka matamda aikhoi miyoi kharagi thawai mirel amati pulam tiram changani madu kana kana ge thawai mirel kausige haibuna singdo aikhoi tanagadabani ko adumna harakpadu surin joina thawai mireldi aina khangba masak khangba khara lei lanphamda si khraba thongna pharaba makhoi khara lei mado kauthoklaga khomeina su yajaramba magbagi laroi singato kauthoklaga waina sijinaba yagani hairi matawa somna makhoina wari sanari ngai kanagumba miyoi amaki khonjalda nakhoina thawai kawgadaba oirabadi migi thawai kawganu adumna hairakpada uri jamba surunjoi amadi porei khomba makhoi singato akoibaduda uru leiduna kana leibagi haiduni jingi adubu kana amatadi leibu udi matamada uri jambana nahaku kanano taibang migi thawai minel kaudrabadi kanage thawai minel kaugadoribano adumna hanglakpadutta kadomdagi no khanghauduna khonjal aduna laikhidraba mi amagi thawai minel kaubadudi mado fattaba thawai minel mutpret chingi aduna hauji hindu leiriba thawai minel singoina kaugadabani adumna hairakpaduda suranjoina nahakpu kanano aikhoi ki imanga thoklaga wangangba yadabra karigi luna thukna wangang libano nasak no libano haiduna hangluri adumna hangluba aduta ikhang khanghaudana amamba marak amadagi poirei khomagi mayumda loduna thamiba sagolado thoklakhi sagolado natana uchek amasu thoklakhi madu ubada uri jamba suranjoi amadi poirei khomba pungang ngai karino tawribasina sagol asina kanana porotna tuku uchek asina kana haiduna inga ngakli khudakta sagol aduki mathaka tonglibu uchek ado amuba phejwan setpa mamai khumba chaisu amuba asangba matonda angobu masuki bolgumba ama hapa chaisu paiba miyoi ama onthoraklei adumna onthorakpaduta uri jamba amadi suranjoi di masak khangbanina khurugudu kununa khoramki aduna khurumlakpa aduta porei khombasu uri jamba amadi suranjoi gi matung induna khurumli matam aduda suranjoina adu oirabadi ahingba kanage thawai kausige hairi matam aduta uchik aduna suranjoi nahaki aduga uri jamba nahaki nakhoi anigi thawai mirel amadi aikhoina hojik leiriba khul asidagi khara chatlaga leiriba khul atopa haibadi mamang thakta lathing nakiba khul atuda leiramba miyoi sabukta haiba miyoi amaga aduga mukhoigi khul aduda leiriba nipa amaga nakhoi mari tawduna thawai mirel sing kokthokadoribani aduga nakhoi mari gi thawai mirel aduna khomaibu ngak senduna lenung adudagi pukhallakadabani adumna wa tanaringai matam aduta mafam aduta amuba nonglei mapul lakle adumna amuba nonglei sing mapai paisallakpa aduta uri jamba amadi suranjoi ipa pakhada nongtaklomda yenkhalai maramdi asomna amuba nonglei mapun lakhiba si mamang thakdasu yamna khudong khiba thodok kaya thokhiba leirabani maram aduna makhoina kiduna jinglibani adumna amuba nonglei mapun mapai laktuna mamsallakwa aduta mi onduna haibadi mi gi saktam lauraga onduna leiram liba jaisu amuba paiba
मियोय अदो खुदक्ता उचेक ओंदोना सगोल अदुगी मथक्का तोंख्रे अदुगा सगोल अमदि उचेक मखोय अनिदो मफम अदु थादोक्तुना वाफम अतोपदी कोना खनरसी हायमलगा थौख्रे मतम अदुदा पोइरै खोमना करिगिनो मखोयना वा खनरिङैदा खनबा लोइजिङैदा चक्रिबसिबु करिगिनो अदुगा मथक्ता नोंग मंगसिलक्लिबसिना करिगिनो कुदकसिदा हाइदुना उरी जाम्बा मदि सुरंजोयदा हांगी मतम मदुदा उरी जाम्बा मदि सुरंजोयना पोइरै खोमदा इमुंगदा प्रपप चंगसिलाओ हाइदुना उरी जाम्बगी इमुंगदा प्रपप चंगसिलाई पोइरै खोमबदी चंगसनबदो महाक थवाइना कया नुंगाइरमदी मरमदी करि तोरकदरिबनो हाइबदो महाकती खांगदबनिना ngayhaki matungda awakpal mawongda khakpa lawba haurakli tawriyo mawong asida uri jambana pori khombada hairi uredana kunjo hari pa misak aduna ikhoigi lam asida torokti base amabu oire ikoi cheksinna laigadabani asomna hainari ngai haujikti akan mawongda nong haitharakli masigi matungdagidi mafam maduda akan banungsit kaya sitpa lodenna नोलाई नुक्सित अदुन्ना चारो चारोबो उ कया फुक्तुना थुदियकपा मति युम कयागी मथक हुमदुक्तुना पुबा हौरक्लै मतम मरुदा पोइरै खोमना सिगी तौरिबो नोलाई नुक्सित असिदि आइना मा इलाइ लाइना फाथबा ngangani ai थोक्तुना फाथरुगे असोप नारमलगा पोइरै खोमा थुलक्तुना अदु कन्ना सिलिबो नों नुक्सित अमति खाको लाउरिबो पुना मगतो महाकी लेवा मन्त्रना फाथबा हौरक्लै अदुना महागा नोंथक्ता यंखलगा फाथरकपदुता नोंथक अदुता सरु सरांगी मकोक माना नोंदुम अमा ngangduna mahaki mamai mapada hauzik matnongthak aduta lairi madu ubada poirei khomana tawriba thabak asi kunjo amati dobiyang junna torokpani haibase poirei khomana su khangle masidagi di poirei khomana mamit khana yengduna mahaki lewa khara sonuna khubak pro khuduna atia mathaklomda makut aduna ten kapaki mawongda torakhi adama torokpaduta nongthakta saru sarangi makokumna leramba nongdum ado pungkai kaiduna sakhaikre masidagi di mamlamba tiasu tamna haidoroktona haujikti nong takhidaba amati hojik toromba nongchik pudabagato haujik loinak phakhiduna isik chikre masidagi ti mayam su yom humdokiba singato loisinabagi damakta laknari matau wasana tawduna matam dia sumasum hujillakli numidang wainamgi matam jokshilakli somdana kamdawri kunjo amadi dobiyang juna leiriba singmai ado mai thanabagi damakta sabuta amati sabutarki khulladagi khulakpaga loinana makhoi miyoi chohum lom phamaduta matik sana mai sing pairaka laknari asum lakpana singkhong adu jorok labada khulakpadugi yathangna punamak mai haugatuna singmai ado mai thaba haurakli makhoi chohum na mafam khudimakta mafam chohumda mai thagalakhi asomna mai thagalakpadagidi singmai ado angakpa phangna chakli singmai adu natana singdum duma pulap chaklakpa aduta somdana kamdawri kunjo amadi dobiyang jun maina sakliba to karimata khangdana chingnung aduta makhoi yamna kanna horai numitang tawgudaba thabak kaya lai khurumduna leiri aduga hauji poirei khombagi khulladuta makhoina nong haithanabagi damakta lai khurumduna leiriba maramna chingi atopa mafamsing amadi chingkhong lomda kari tawribage haibado karimata khangbanati matau asumna leiringegi matam aduta haujikti mai sakpagi makhol amati maikhusingi manam namba haurakli atoma torokpatuta kunjona kadai waida mai hawliba jano chingi akuna leiriba chingmaya somda ujanba sing laktuna mai tikliba jala atragana kari tawbagi mai hawliba jano haiduna maharna koilei leiduna yeng thorokpadadi mafam khudimakta angaka phangna mai chakna leramlibadu uri madu ubata kunjo swai lawi aduga dubi angjun sumapage manaka changsenduna aikoi kandawni haujike lamai chakpa asigi mairi na aikoi su soidana siragani haiduna dubi angjunna kunjoda hairi matam aduta kunjona karigidamakta adu yamna mi pai thabai libano saliba mai asi muthatpadi aigi kishloitaba thabakni aduga nahakna khanggadaba amanna saraliba mai ase aikoi ani pu harnabagidamakta khungi khunjasingna torokliba thabakni aduiba taragati khunjasing aduna leiyo khungangado aina soidana mai thadokani haiduna kunjona yamna kanna shawa lawki aduma lawroklibagi khonjal adu tahabada chingkhong manakta leiriba lamai thariba makhoi chohum lom adugi manungdagi makhoi kharana tahore
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯃꯩꯁꯦ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯣꯡꯖꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯊꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯎꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯊꯕꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯍꯥꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ 150-60ꯃꯨꯛꯇꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯍꯩ ꯁꯕꯨꯔꯇ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯕꯨꯔꯇꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯕꯨꯔꯇ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯕꯨꯔꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 8:30-9ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯕꯨꯔꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨꯔꯁꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯉꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯈꯤ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯕꯨꯔꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Matam maduta makhoi ahumna sem sari badugi manakta uchek ado pairaktuna nakuna tawdur bathabak se ngasidi araiba oiroi aduna khara cheksinna chalu nakoi lewa mantra sing ado pungning changna ningsingmana phagani haiduna makhoida cheksin wa hairakti masigi matung hojikti ahingi pung paro tasallak labata pori khomba suranjoi amadi uri jamba makhoi ahum ado khomaibu phumkhiba sing adugi singkhong lomda lakle makoina sum lakpana singkhong adu jok labada singkhong adu gi mathakpagina singdon jongona ba karakpagi lambida makoina karigumba khara thinagadori haibasi makoina khangbanina lewa mantra sing adu murum sonduna kakhalakli makoi ahumna kakhalakli bado arapada kunju amati tubiyang junna chaurba upambi amagi mathakta makoina leplaga yengakpada uri madu ubada dobiyang junna mahaki mapabungda pabung आदमी हुई खर लाख बसी उबिरेदना मसी अखोइना अपन पिहौद्रबदी खोमैबु मखोइना सोदना हौदोखरि अदमना हाइरकदा कुंजोना चुमी अदुगा लाखलिबसिंग असि इचम चंबा मी अमत नति आमाइबु उरी जाम्बा अदुगा सुरंजोय अदुगिसु मथक्ता खोमैकी मचानुपा पोइरि खोमनि उरी जाम्बा मदि सुरंजोय से आइगे ओजा वने लेरमलिबा गाक्तनि अदुगा उरी जाम्बा हारिबसिना आइना ख्वाइदगी यादबा ओजानि हरे अमबोरी मखोइबु अखोइ अनि चंगदुना ngasi ahing ngasida loisallaga mखोइबु हिंगनो फुंगदबन अदुना अखोइ हौजि करि तौगदबके हाइबदो आई नंगोदा ताकि लाओ मखादा कुमथरौ असुमना हाइदुना दुबियांजुनबु मखादा कुमथहल्ली मदुगी मतुंगता कुंजोना करि तौसिका हाइबदो ngha wakhal khalliba matungta mahangna हौजिक्ति सिंगनुंगी लाइमु कौथोक्लगा लाक्लिबा मखोइ अहुमबु अवाबा पीरगी अदुगा मखोइना अदोमना चरांगनरिङै मतम अदुता मखोइबु अइना अमम्बगी सतम लौरगा मखोइबु पुम्मम ममहन्दुना फाजल्लगी अदुगा मखोइबु अइना हिंगन फुमगे खंगनी असोमना खल्लगा कुंजोना लैवा मंत्र सोंदुना सिंगनुंगी लाइमु कौथोख्रे सिंगनुंगी लाइमु अदो खुदक्ता कुंजोगी ममांगदा लेपलरी अदुगा करिगे अइबु कौथोक्लिबनो हाइदुना हंगक्ली मतमरदो कुंजोना सिंगनुंगी लाइमु अदुदा वाफम खरा हाइख्रे सोमना कमदौरी उरी जाम्बा सुरंजोय अमदि पोरै खोम्बा सिंग अदुगी चिंगदोन जोंगनबा असुम काखलकपना सिंग मयाई अदु योक्सिलक मतमदा मखोइगी मतुंगदा करिगुम्बा खरा चेंखलकपगुमना सोर लाउना चेंखलकली मतम मदुदा मखोइ अहुमना चप मनना तुंग हंथदुना येंगलुबदा ओथोकपा अकीबा सक्तम अमा उखी मतवसुमना उरी जाम्बा सुरंजोय पोरै खोम्बा मखोइ अहुमना तुंग हंथदुना येंगलकपदा मुसिन मुना अमुबा मैखु चबुल कया अमा सिंगी चिंखोंग लोमदगी इकोइ कोइना पाकना सन्ना संतोक्तुना काखलकलिबदो उरी मदु उबदा मखोइ अहुमना करिनो तरोक्लिबसिरि हाइदुना चंगक मंगकनदुन लैरिङै मैखु अमुबसिंग अदुना मखोइगे मसापुना मगयोमसनख्रि अदुगा सिंगी चिंदोन जौना काखतख्रि हौजिक्ति माइकै मरि पुनमक उम्मम ममख्रि मखोइ अमगा उनद्रि अदुमना लैनरिङै तंजा अदुमकदा पोरि खोमपु कनागुम्बा न मख्वांगदा करकक लाकना पुनसिल्लगा सोर लाक्तुना सिंखि अदुमना मथोंग मरम खंगना जगा अमदा सिंखि बदुदा पोरि खोमबना उरी जाम्बा अमति सुरंजोइबु कौदुना कन्न लाउरी मतम मदुदा उरी जाम्बसु अदुमंगाई पोरि खोमबदा तौखिबा दुगा चप मनना महाकी मख्वांग अदुता कनागुम्बा अमना करकक लाक्सन्ना फाजल्लगा सोर लाक्तुना सिंख्रि सुरंजोइसु अदुमंगाई चप मनना सिंख्रि मखोइ अहुमक माइकै अहुमदा सोर लाक्तुना सिंख्रि मतम मदुता पोरि खोमबना आइबु चिंग्लिबसिबु कना वरबा चानो हाइदुना महाकी मकुट अदुना मख्वांगदा पाइसिलुबा मतमदा चनप लाउपा करिनो खंगदबा अमदा महाना पाइरि मतम मरुदा पोरि खोमबना खुदक्ता मफम मदुता nganthokhanabagidamakta lewa kaya sonduna mafam maduta ngalaba matumba mapu puthurokuna ngalhankhre asumna kudak aduta jara nganthorokpaduta maikhu singado tamna hanthakhi aduga poirei khombagi makhwangda jelamliba susu hanthakiduna haujikti mahak puthadoroklei adubu mahana haujik leiriba jaga se kadai waidano haibati mahak khangba ngamdri maramdi mahaki akoiba sing aduta leiribase ambu maikhu mayamna kupsillaga leirabadina mahak kamdongna kadomdagi mafam masata
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯪꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯩꯉꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯆꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯁꯨꯌꯧ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯐꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯐꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯦꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯡꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯨ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ, ꯅꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯆꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯍꯨꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ
ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯊꯕꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ, ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯂꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ, ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ, ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯊꯣꯝꯃꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯧꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯊꯥꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯟ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ, ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯃꯍꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅ, ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯑꯩ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯞ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ, ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯤ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯗꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯦꯟꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯈꯣꯃꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯅꯤ나 ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ
खोमैना लौथोꯛꯂꯨꯔ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ मधु उबदा पोरैखुम्बा पुंगक ngai asidagidi mado puduna thotlaga khomaida pige haiduna tawri adomne hek tawbaga khanghaudana khomai gi leiriba sakolado songsillatuna khomai gi mathabak ta kawkhri aduga usek aduna chenuna pukhraga awangwada singkhatkhraga makhara thadarakpada pungkrek tekli khomai do haujikti hawa kangkhak ngamdan leiri adubu songsillatuna sakoladuna su chabe netuna mahaki kallabu makhongna hanjin kauksilli thabakta adama torokpaduda poreikhomna mado tawdana bagidamagta sagol singamadi usek adubu kanna laung themjalli matam maduda sagol laduna poreikhomada nahang nangi napabu masak khangdabra haidun chairakli adumne hek hairakpaga khanghodana khomai onduna leiriba kunjodo mahaki aseng saktamda onthorakli arduga thang adubu mundinaba honarakli matam maduda poreikhomra thang ado mahaki khwangjat aduta hepsankhri aduga mahak imung lomda chensankhi imung lom aduta kunjo su changge haduna torokpada mahakti imung changmang ngamaduna songthoraktuna sumangga tari masidagi di sagol aduna kunjo bu kanna kautuna thinbaktiya torokpadagi di kunjo do yamna sauna sagol aduga lanthena bagidamagta toroklei matam maduta uche aduna sagol aduta hojik nahakna mafam masida adugumba lalado tawbagi matam natti aduna nahakna kunjo asibu nangase kanano haibado khanghallu adumna harakwa sagolado khudup thaduna chenkhri matam marda kunjona khomai leiriba sagol ase halamdanadi yumda halaroi hairaduna mana sagolado bu yamna yanga tanarakhi matawasumna tanarakpana sagolado khulli chaurba lamjau lamhang amada thunglari masidagi sagolado sabjungna lepun leiri kunjo su sagolado gi maikai tamna senselakli mahakna kallingai matamda onkhiba chaurba hingsabado onduna senselakli bani matam adutta sagol aduna mahaki masa ado chaurba saktam amada onthorakli adumna onthorakpadutta kunjo kanna chinsilambadagi khongpham ado chap lepi aduga sagol aduda yengi matam madu sagol aduna kunjobu pai langduna phuba horakli aduga mahake masadu phanturakduna masadu ki humturakpa sarwa maisana kunjo ki masado chakthekpagum yamna kanna awaba pirakli kunjo mafam maru thadoktuna chenkhina bakimekta honarei adubu sagol aduna tanaraga kunjobu hanjan ne khairi adumna tawbuda kunjo mafam marang khangdana koichen cheli matam adutta tobiyangjunna arapadaki mapabungbu aduma laknaribado urakpadaki tobiyangjun sofam maduta chaurba langja amabu onduna pairakli asumna chaura sanglaba amati kallaba langja ama onduna pairaktaga sagol adubu chenuna pukhina honarakpada sagol adugi kumhai yengduna leiriba chaurba khomai ki uchek ado ngangduna paihilaklaga langja aduga lanthengnakhri matawasumna sagol aduga kunjoga aduga dubiyangjun buna khomai ki uchek aduga makhoi marisa lamjau lamhang lampak aduta akalmongda lanthengnari matamardo kunjona mahaki haijaba lewa mantra kaya puthuraktuna sagol aduga yamna kana lanthengnari matawasumna lanthengnrakpana nongamphum torakli matamaduta nongan thoraklabanina haujikti tawriba thabak khudimak lepa yadabadagi magi thopa chenakhri kunjo amadi dobiyangjun su makhoina lurpham oriba ting aduta chenkhri aduga khomai gi sagol amadi uchek adu su makhoi gi mahan phamda hanjinduna khomai gi sagol sang aduta sagol ado thaujil laktuna leiri mathangi ayukni pai khomba thang ado la amna yomsal laga mahak sekchina lukhumudu da thanamlaga mahak uri jamba madi suranjoi gi mayumda lakli aduga mapabungna ngarang tawriba thabak atuki matangta loinama paw tamduna khangali adugati mapabung oiramdri kunjona sayon tawduna lakpa mahaki mapabung odun leramli mahaki mapabung do ngarang thulakani haibani thuloktriba se karigino haiduna hangi uri jamba madi suranjoi thulakani hairabani na mahak thokpadi sojan thulaklamlagani adubu kari karam taronggadabano haibati khangdi haiduna pawdamlari matam maruda poyei khombana amabu ori horen ahingdi
ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯥ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯄꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤꯖꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨꯔ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ, ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯅ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯗꯣ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯤꯔꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯗ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ, ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯔꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯔꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯂꯥꯟꯖꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯗꯣꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯠꯇꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯅꯤ꯫
ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯧꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯅ ꯁꯨꯅꯕꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯁꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯪꯆꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯠꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯈꯣꯃꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ "ꯍꯩ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ "ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅ "ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ, ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯐꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ
उ अमदा ngaraka leramlibudu ubada porei khomba yamna nungaijaramdi madugi matung mahakna porei khombana Dubiyangjunbu mahakna pamkhatuna mahake marengjumda haplaga purakli arduga mahaki haiba Dubiyangjungi khul adugi maikai tamna laklaga khul adugi khunja singda Dubiyangjun se lanphamda siri haiduna piramli Dubiyangjun siri tabada kawujulian yamna kapsakhi madugi matung khulgi miyamnadi Dubiyangjunbu mahak mai thaduna manghangadabani haiduna mahakbu launa khongna hauri Porei khomba mahaksu yum lomda mahaki yamanu chijaba manau amagumna khanjariba Dubiyangjunna leiramdaba haibadi sikhiba sida mathoi nungaituna yum lomda lakhi matau asumna akiba langon amaga loinana thulakhiba khomai amati kunjo makhoi ani sap manana mangminnakhi Porei khombana yum jorokpa matamdadi mahaki mapabungi thambiramba sagol amadi uchik adusu amatta leiramdri matam maruda Porei khombana mahaki mama amadi mahaki nupida hangluba matamda sagol lado makhona thulaka matamda uchik aduga loinana paiduna chatkhiya haiduna pau tamli Porei khomba momon noklaga makhoisu lai ngaktani haujikti lai gi matam loikhri aduga aina khangja haijaba lewa mantra punamaksu kawkhri masina takpadi haujik leibak animak haibadi khungang animak lal amata leitre haibado taklibani phari haujikti lai gi oiba pulom cheram punamak loina mang kharbanina khul animak ase tangdu leitana tilmu laimugi sahum phangdana panba khungang amamam oinaragani asomna momon noklaga Porei khomba imungda sangkhri hariba wari asi mata ngasida loisenjari aina wari asi pathokjaba matamda soikhilan khiba asoi aran khibik tabiriba punamakna pukchel sauna ngakpigani mayambu aroibada amukka hanna khurumjari